ah, to si. I to me najviše kida. I hoću da te promijenim da ne budeš to, ali hoćeš sa mnom da budeš to. Ja gledam, stojim ispred onog rehaba i gledam ovako, pijem ono pivo i misli, pa ko tu mene voli? Ko to tu mene voli? Ko to tu mene voli? Ne on, ja znam da niko u ovoj kući ni mene ni tebe ne može vidjeti iz puno razloga. Mi smo, kad uzmemo picu, krivi smo što smo uzeli picu koja nam pripada, a mnogo nebitnije uzmu sami da pojedu jednu picu, a mi koji se borimo i ovo i ono i po tim sastancima i galamimo i urličemo i život si upropastimo, kad uzmemo jednu picu nastane problem. Sad će reći za vešeraj da se zaključe radi nas, jel si ti oprala 10 mašina. Ja kad idem u hotel da se tuširam ili serem ili nešto, problem je. A nema veze što njih 7 ide. Ja kad dobijem obroke radi svog želuca jel mi je razjeban, problem je. Ja znam njih ovdje kako funkcioniraju. I baš zbog toga ne želim da dovodimo jedno drugo u takve situacije, nego da se držimo ko jedinka. I 100 puta sam rekao, može se mene navesti na bijes, na ludilo, na ružne riječi, na ovo, na ono, ali nemoj. Kao što ja ne želim tebe navoditi u neke situacije i neke stvari da radim. Zato što znam da nisu dobre po tebe. Nebitno, izgubio sam pare, nisi došla, rekla za ruku, alo, šta ti je, malo si popio, nervozan si, izgubio si pare, ajde naćemo, idemo pitat nekoga, bilo koga tu u kući s kim smo dobri, jel ima para, imam i ja para, ajde da zajedno kockamo, smiri se, hoćeš da odemo sa žurke, daj sjedi sa mnom, stani ovo ono, da me smiriš, da me zagrliš, da me poljubiš. Ne, nego na to ludilo i nervozu ćeš mi još dve, tri bezobrazne dodat i mene će razluditi. Ja izađem napolje da se ne svađam i ne raspravljam. I sjedim ispred rehaba, vidim, ne jebeš me 5%. Ma vidi, bole te pička, da li sam loše, da li sam nervozan, da li sam ljud, da li plačem, da li bi razbio, da li bi otišao, šta bi, da li mi se sve nakupilo, ne zanima te. Okreneš mi leđa, plešeš, igraš ovo ono. Ja dođem, sjednem vamo, odem u pušionu, sjednem u pušionu, raspravim nešto, ja gledam, jebote, prošlo je 2 sata, žena nije, ma izašla van, ma da vidi, ma di sam, šta sam, ma da je, pitam ljudi, jel vas pitala Dalila di sam? Ne. Ja kažem, ok, vratim se na žurku, dođem, uđem, gledaj sad iz moje prizme, ja uđem na žurku, vidim, vidi, meni je Tara Simov draga i ja ju volim, ali je najgora, najgora djevojka. Kao što ona za mene zna ja znam da me i voli i da sam joj dragi i da sam joj prijatelj. A isto kad je mala Ana trebala nešto da ima sa mnom, joj je branila. Joj smatra da eto, da nisam dobar ko kao momak ili ovo. Tako i ja za nju smatram. I ne želim nikoga svog blizu Tari, pogotovo ne u takvim situacijama. Ja ulazim unutra, vidim Anu, malu s kojom sam imao nešto i što te je zabolilo, doveo u izolaciju, ovo ono s kojom sam bio povezan, neki ples, neko rastrljavanje, ovo ono što je za mene, vidi, fuj. Da moja djevojka, tako s djevojkom nekom s kojom sam ja nešto imao, takve plesove izvodi. Pritom, na početku večeri sam ti rekao da si mi obučena katastrofa. Neki lanci, sve nešto, ovdje ti polu spada sa strane, u jednom momentu ti plešeš, ja ti sa strane vidim pola sise, nebitno. Okej, ti ćeš reći nije tako, ja sam lud, nisam vidio dobro. Onda dolazim, izlazim opet van, onako u čudu, vidim, ne jebeš me 5-9. Dolazim nazad unutra, onda zateknem Taru kako pleše na rulet stolu, a ti dole ispod nje. I onda u jednom momentu lovim se za glavu, vidim da ju ispuštaš ti, pa ju pustiš, pa joj opet govoriš daj siđi. Pa nju onako, pa onda razmislim, jebote ta Tara, pa jebote ti s njom prijatelj, pa šta je ta radila, šta si ti napravila, ja te gledam, vas dve se spojile, tamo plešete, ej, ljudi onako zagledaju, ja gledam, ništa mi više nije jasno, ma fuj, ja opet izlazim van, opet neću ništa da kažem, vratim se unutra, ti padaš na pod, u toj gužvi, nebitno, nisi svojom krivicom, ti padaš na pod, ustaješ se, umireš od smijeha, držiš ono vino, onu čašu, ja izlazim napolje u čudu, vraćam se opet nazad, vidim treću scenu, tebi neko toči pivo, ti vaha, ples, skakanje, ovo ono, izađem napolje, vratim se opet, vidim igraš taj isti rulet radi kojeg sam se ja iznervirao i pitao te jel imaš novac kod sebe, a nisi išla u kuću po novac, znači imala si ga kod sebe, jel ti u kuću nisi išla? Išla sam u kuću. Okej, išla si, nisam te vidio, izvini. Vidim te igraš taj rulet za koji znaš da sam se ja izludio, iznervirao i ovo i ono, i vamo i tamo uzela da kockama,
jebe joj se, jel Filip izgubio, jel nije izgubio, kako se osjećaš, šta? Vraćam se opet na tu žurku. U momentu ti ćeš sad reći da nije. Stojim kod vrata iza obezbjeđenja i ne vidiš me. I gledam tvoje osmijehe i tvoj ples i pomišljam se u glavi, jel moguće da ja nikad sebi ne bi dozvolio da sam s tobom u vezi, a da si ti loše ili nervozna ili sjebana ili u pušioni ili na polju ili ispred rehaba ili na trijemu i da se ja tako veselim. Ne, za mene to nije ljubav. Ja ne bi mogao biti sretan, veseo, ispunjen, piti, onako se smijati, plesat, a da znam da si ti negdje sjebana. Pa šta je god razlog? Da li su razlog pare, da li je vino, da li je bilo šta? Da li je neko te iznervirao, sasvim lijevi ili ja? Ja ne bi to mogao podnest. Da se ja tako, da me boli kurac, da se smijem, pijem, sprdam, plešam ovo ono, a da si ti negdje tumaraš po imanju. Ja gledam i u tom momentu vidim te lude ple... I u tom momentu sjedaš. I vidim od ogledala da gledaš negdje di meni smeta. Prvo ovako lijevo, evo okej, možda sam u krivu, možda sam lud. Ti sad već smiješ, možda sam pogriješio. Pogledam, vidim, okreneš glavu lijevo i pogledaš, onda je okreneš ovako i gledaš od ogledala. I onda se ustaješ i opet igraš neki vulgaran ples sa tarom, meni odvratan. Meni odvratan. Ja na to dolazim i sjedam za blackjack stol. Iza onako i ti me vidiš i udidiš se. Sjedneš onako i promijeniš ponašanje. I onda se ustaneš, ideš do rulet stola, kao opet nešto igra, pa se vraćaš, pa plešeš, pa opet igraš rulet. I onda, aj rekao, aj malo da priđem Filipu, da ga pitam nakon par sati, kako je? Kako je? I dolaziš do rulet stola, do blackjack stola, ej, i ja kažem, ej, nemoj se ljutiti, razgovarat ćemo sutra. Jel se ne želim, jel mi to sve se skuplja ovdje, taj bijes, to ludilo, i onda rekao, ajde, rađe ćemo sutra, i ti na to mrtvo hladno, okej, može, okreneš se, nastavljaš po istom. Ja izlazim napolje i sad, pazi, malo sam i popio i svašta mi se vrzma u glavi, vrtim, roller coaster, svega toga. Ja odlazim u pušionu Deniz i Mima i pričam s njih dve, tako nešto, nebuloze neke, bez veze, onako, o životu, o budalaštinama, s Mimom i Deniz. S Mimom i Deniz. Sjedim u pušioni, na to dolaze Ša i Lux, nešto se svađaju. Ja kajem Luxu da se ne bi svađao sa Ša, ajmo do žurke, ajmo nazad. Vraćam se na žurku i onda nastaje onaj haos. Ja onako gledam, ja se osjećam bez veze i loše i sjebano. I tu sam stao za rulet stol i kažem, pa ovdje je zabava. To se kocka, to se pije, to se pada, to se toče piva, to se pleše, to se skače. Pa što si, Filipe, ti sjeban? Pa što si, Filipe, sjeban? Pa daj se, dođi pa sebi. Pa viš da se smija u pušioni, što ima veze? Pa, šta? Pa viš da se zeza u pušioni. Što sam se zezao u pušioni? Pa eto sad mi si rekao sam. Ne, nisam se zezao. Rekao sam da sam pričao o nekim životnim, nebitnim stvarima, nekim ljevim. Uopće se nisam zezao. Uopće baš s osobama od životne važnosti. Da, vidiš, što bi je to smiješno. Da, jadno. Čak u jednom momentu sjela Ana Spasović i pita me, jeste raskinuli ti i Dalila? Ja pričam onako pun nezadovoljstva o nekim stvarima, kako naš ono, općenito u životu i u realityju i tako. Vjerovatno o meni, samo indirektno, u drugačijem da, formatu. Da, okej, da, nasprdaj me, malo me, nakaraj me. Bitno je da si ti pričao. Ne, pa vidit ćeš, sad ćeš ti... A ja nisam pričala, ne, nisam ne, ti. Ne, a vidit ćeš. Daj, evo, ja sam pričao s Mimom i Deniz, okreni da je to sad problem. Ali ja nisam pričala, ali okreni da je to problem. Čak nisam ni pitala gdje si, da ne bi pričala nisam. Naravno, nisi ni pripitala. Jel te boli pička? Da. Tebe u suštini boli kurac. Ja to znam, tebe boli kurac. Ja kad sam vidio za šta tebe u životu i koliko može bolit kurac, u kojim situacijama, što te ne bi bolio kurac za Filipa Cara? No, pa što se nerviraš? Što te ne bi usro i bolio kurac? A znaš zašto se nervira? Zato što puno što više... Što si dao sve od sebe. Ne, puno više ja volim tebe i dao sam se ja puno više. Ma koga puno ti više, voliš? Puno više sam ja u nekim stvarima. Samo jebi ga, znaš, ti si toliko manipulator. Ovaj razgovor je pranje tebe. I toliko podla i zla. A ja koliko se sjećam s tobom na ugalno sam pričala i rekla ti, ništa nije onako kako vidiš. I ovako, i sad ću ti ja reći, ja dolazim izgleda za stol, rulet stol i to kažem. Pa ovdje se kocka pije, ovdje se pada, ovdje se pleše, ovdje se ne znam šta. Zamisli da si ti mene, ti bila ljuta iz bilo kojeg razloga i šetala ovdje ko jadnica sama.
popušioni sjedila s Grujom i Sandijem, nebitno. I sjedila ovdje sa matorom, ispred rehaba sama, da sam ti ja okreto leđa i da si ulazila u kazino i gledala mene kako kocka, ma ti radi iste te kocke, ljuta i nervozna i jadna, jel nemaš u tom momentu to. Da me vidiš kako točim piva sa nekim ženama, da vidiš kako plešem sa tvojim nekim s kim si imala nešto, da vidim kako sa najgorom nekom osobom, muškom... Ti su moji bivši muže, igraš fudbal. I iz kuće skačem, ne znam šta radim. I ti na to sve, na to sve kao prebaciš za nešto krivicu. I onda sam to rekao za rulet stolom. Vidim da si se ulovila toga. Jel ti samo čekaš čega se ulovi? Ti si 100 sranja ćeš napraviti. Ti ćeš se sa mnom udata, muvat. I kad neko ponudi nudle, ti ga napast za te nudle. E to si ti. I to mene jede. Što si ti to? I onda ja kažem, izađem napolje. Nemoj misli tako galamiš da si nešto izađem, ubeđeni ne, s tobom u priču. Samo tako može dobiti poštovanje misli, u razgovoru. A nemoj misli da me više ubeđuješ tako što kako sam ja ti o razgovor. Kako sam ja ti... A ne, vidit ćeš šta ću ti biti. Sad ću ga završiti za minut razgovor. Za minut. Možeš odmah. I ovako, ja izađem napolje i ti okrenuta leđima pušiš. Ja rekao, majde naš, već imam namjeru u glavi da prespavam u svom krevetu, da razgovaram sutra s tobom i sve. Zovem te, Dalila, možeš da dođeš? Šta da dolazim, neću da dolazim, ovo ono, već ideš. Već u Veliko rekao Đedoviću da ćeš raskinuti ideš, sa mnom. Da, prije toga. Da, prije toga. Da, prije toga. Nisi to... Zlo vještice, nisi to znala. Šta pričaš? Ja izlazim, nisi znala vještice. To sam ti rekao naknadno. Da, vještice. Rekao si sam. A nisi znala u tom momentu, tako da se ne možeš pravdat na to. Što me vrijeđaš? I ovaj... Ti hoćeš da te vrijeđam. I ti sad se tako ponašaš, sjediš, radiš, face te i tako mi dobaciš. Jel ti to hoćeš? Da. Ti to hoćeš. Zato što meni smiješ kad ti divljaš. I slušaj, Odrone. Jer ti uvijek divljaš. Ja izlazim i kažem ti ovako. Ne, poslušat ćeš ne, me dok... A ne želiš da te uvrijedim! Evo želiš da me iznerviraš! Reci me uvrijedio vještice i Odronu, rekao si mi dovoljno. Ajde, stani da završim razgovor. Ne, neću. Ajde, stani. A ne, neću. A dobro, stani ne, da neću, završim. Neću, slušam, a ne, neću, slušam tvoje uvrede kad si trezan. A ne, staćeš, pa ne, ti me navodiš da te uvrijedim. Neću stati. A ne, stani. Neću stati. Ali stani, nemoj me... Neću stati. Stani, saslušaj me do kraja, neću. Nemoj me izluđivati. Ne, ti si lud već. Ali vidim ti u očima i ti si već lud. Ali po faci ti vidim da me namjerno izluđuje. Namjerno. Namjerno. Ne, neću namjerno da me vrijeđaš. Namjerno si bahata i bez obraza. Ne, neću da me vrijeđaš. Ali zašto me navodiš na takve stvari? Ne navodim te, ti divljaš. A što govoriš, ti si Đedović već rekao. Pa već si uveliko rekao, da, zato što pričaš balade. Ne, vratit ću što saslušat ćeš me. A saslušat ćeš me do kraja, neću za stolom ti dati više gušta. Neću. Evo ti osmijeha na faci. A nemoj da me diraš. Evo ti osmijeha na faci. Nemoj da me dodiruješ. Evo ti osmijeha na faci. Ali pogledaj ti u polu osmijeh na faci u očima zadovoljstva. Polu osmijeh. Jel si me iziritirala, iznervirala? Da. Stani da ti kažem do kraja. Neću! A stani da ti kažem do kraja. Udavit ću te. Nemoj da me stišeš. Udavit ću te. Udavit ću te. Ne deri se. Saslušaj me do kraja. Aj, molim te. Nemoj me iriti. Pusti me više, majke ti. Ali nemoj ludilo buditi dobro, meni. Dobro, nemoj mi se približavati toliko. Dobro, pusti ajde, me da kažem nemoj do kraja. Nemoj da se približavaš ispoštuj toliko. Ispoštuj me, pusti me da kažem ti do kraja. Sve sam te poslušao. Sve do zadnjeg slova sam te poslušao. Jesam te ja poslušao. Sam tebe. Jesam te ja poslušao. Zašto razgovaraš tako sa mnom? Zašto razgovaraš tako sa mnom? Zato što neću da slušam tvoje uvrede više. Evo neš dobit ni jednu. Ne, dobila sam ih evo već. Evo nećeš, rekao sam ti Odronu i vještice. Dobro, ja se neću tako odnosiš ništa, prema neću meni. Ništa. Tako neću se odnosiš ništa. Prema meni. A nećeš, ali ćeš me saslušat sad neću do kraja. Neću te saslušat. A nećeš, namjerno hoćeš da se nerviram. Namjerno hoćeš da ludila da me dovodiš. Namjerno. Tebe dovede do ludila Lipi Mića, a ne ja. Namjerno. Tebe svako namjerno, dovede do ludila. Namjerno. Ti ćeš prebacivat na mene. Ne, ne neću se osjećat. Evo pravdanje. Sad ću ti reći. Da zvao sam te sa strane, da bio sam pijan i nervozan. I da jebala si me u mozak. A da sad ti kažem. Nikad dobra, više neću. A sve ću to sad pokidati i pobacat kosino. Nećeš pokidati, ajde. A sve. Na, tako se završava. Tako se završava priča. Nećeš kidati ništa. Ma joj, ma nećeš imat sa mnom. Nećeš kidati ništa. Nemoj mi majicu. Nećeš kidati ništa. A nećeš da me slušaš. Nećeš kidati ništa. A onda ćeš me slušaš. A ne, tako, sad ponasaj se. Sjest, ovdje, sjest. Ne ponasaj. Nećeš jedno progovorit. Jedno slovo.